Bueno, sin duda Dimash Kudaibergen es el mejor ejemplo de buena técnica vocal probablemente de la historia. Bueno, como verán, pues la canción tiene una armonía bastante turbia, como algunas de las canciones de él suelen tener. Bueno, qué tétrico ambiente y qué interesante, está cantando en español. Dimash de ropa negra, identificado por tener una voz con laringe bajísima, ¿no? Uy, perdón. Está muy tétrico el ambiente, ¿no? Y él entra con con esa voz con tanto cuerpo que suena pues aterradora, ¿no? Y me gusta cómo matiza, ¿se dan cuenta? Y de repente es... O sea, mete intensidad gradual. Con un tono de voz sumamente operístico que está muy, técnicamente muy bien hecha. Casi impresiona porque dices, uy, Dios mío, ya llegó un monje del más allá o qué sé yo. Y vean, puedo comprender. En muchas partes está cantando suave. Me encanta cómo suena aireado, ¿no? Suena muy apabullante. Parte de un fin. Un poquito más de twang, pero aún así me gusta mucho cuando lo hace aireado. Suena más intrigante, ¿no? Uy. Ya se me está poniendo intenso, ¿escucharon eso? Un twang y una oscuridad perfecta. Qué envidiable, en serio. Ay, por Dios, ¿escuchan esa voz? Suena... Ay, es que suena increíble. Oh, me encanta, es una locura. Perdónenme, es que, en serio, qué sonido tan impresionante en esto, ¿no? Bueno, se puso sola, no sé por qué, y otra vez empezó con puedo comprender. Ese tono aireado que me gusta tanto. Me gusta mucho el aireado y también me gusta mucho el estridente súper poderoso y cuerpudo, ¿no? Es tan oscura su voz que yo creo que si la llevara a notas del pasallo o por encima del pasallo, no podría mantener ese color, ¿no? Siempre hacer eso es súper difícil, técnicamente hablando, ¿no? Normalmente los que tienen buen twang, cantantes, tienen mal control laríngeo. Quien tiene buen control laríngeo de bajarla y estabilizarla, no tienen tan buen twang, ¿no? Bueno, no sé, pero me parece que ya va el siguiente personaje de Dimash. Prepárense para lo que viene, ¿no? Maravilloso. Qué glorioso haber analizado esta canción. Fue de las mejores cosas que he visto de él. Imagínense poder hacer una voz así. Sigamos apoyando, viralizando y haciendo que Dimash se vuelva el astro de la música pop a nivel mundial. No Bad Bunny ni Peso Pluma.